Hello, here's Richard for you. I want to fix something, just a little issue. Ich möchte ein bisschen was reparieren, einfach ein kleines Problemchen. It's about my bass crate. It does have a little issue and the glue is solving off and the artificial leather is going off. Der Kleber ist ein bisschen runter und das Kunstleder löst sich ab und ich möchte es wieder kleben. I just want to glue it a bit and I want to show you just how to do. It's just easy. You take a multipurpose glue. Ihr nehmt einfach einen Allzweckkleber oder einen Sekundenkleber. Geht mit dem Nagel ein bisschen ran. You take the nail and push it up. Drückt einfach ein bisschen hoch. Macht den Kleber runter. Do the glue up under it. So. And you do push it. Und die drückt es einfach fest. Drückt es einfach schön fest. Und dann hält es schön. So, mal gucken. Ja, noch ein bisschen Kleber runter machen. And you push it and add a bit more glue. And keep on pushing it. And it sticks. Okay. That's all about now. And I would recommend it to you. It's a thing of the right glue, and I like to see you again and watch me again to see some new fixes. Und guckt mal wieder rein und dann könnt ihr euch ein paar neue Reparaturen ansehen. Bis bald!